Emau kongda rele ko hartaka Khwazin pagni te ko haran kalayin Kai khwa lo ngui zan thim in anang dona Iswa anso kai khwa var pui turin Kan hne na om ta che khwa kai don ta e kai ni kola liam don hi kai khwai var za ang emau dai re Zan him in minang si